Takulandirani ku programu yathu ya Zodiac Exclusive nthawi imene timacheza ndi anthu osiyana-siyana pa nkhani zomwe zikuchitika mdziko lino. Ndi Franklin Mtambalika ndikupempheni kuti tikhalire limodzi. Programu yathu ya lero tikucheza ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM yowa ndi mayi Patricia KALIATI. Takulandirani programu yathu. Nzikomo kwambiri. Kaya muli bwa? Tili bwino, muli bwanji? Tilinso bwino. Nzikomo. Yayi nimatero kuti timve kuti ku chipani cha UTM zinthu zikuyenda bwanji. Mwina poyamba ndinu mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Kufikira pano momwe bongodutsamo chabe zinthu zili bwanji ku chipani cha UTM. Zinthu zili bwino kwambiri. Zili bwino. Ndithu. Chabwino mwina kutisiya kwa Dr. Saulos Chilima yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM pa ngozi ya ndege kwabweretsa mwina gapu yotani ku chipani cha UTM. Zonadi kutisiya kwa president athu Dr. Saulos Chilima kwabweretsa mavuto makamaka kuti ifeyo tikumvabe ululu ngakhale misozi yathu idakalibe yayiwisi. Komabe potamana kuti usogoleri wabwino umaonekanso ngakhale munthu atakhala kuti palibe. Anzathu amanaona kuti a good leadership manifested in the leaders themselves, and ndi ifeyo ngati anthu ake a UTM kapena mamembers a UTM kapena chipani cha UTM tikulimbikisidwa chifukwa amene uja anali bambo athu, anali mentor wathu, anali mtsogoleri wathu. Chifukwa cha mentor imene chifukwa chakuti anali mentor wathu, mentorship imeneyo unatipangisanso ife kukhala anthu olimba mtima ngakhale tizikumana ndi mavuto osiyana-siyana. Komanso mutauziwana kuti chipani cha UTM ndi it's just an idea imene wina aliyense sangayichite tampa kapena sanganene kuti atha kuchipha. Mukumbukanso paja kuti mtsogoleri athu ankaona kuti mutha kupha Dr. Saulos ngati ine koma chipani cha UTM sichingatani sichingafe. Ndi chipani chimene chili maganizo anthu chimene chikuyendesedwa ndi wiyo ya anthu. Si cha munthu mmodzi, cha gulu lonse mutaona kuti mutamaliona, koma chifukwa cha usogoleri umene anali nawo ndi umene ukuoneka unayo kuti ukumatilimbikitsa mtima timatha kumapirira mu nyengo zina zonse. Sitimadandaulaso timakhala kuti tayima mapazi mwathu ndi kumayenda chisogolo. Koma mwina anthu nkumati chichitikire ni ngozi imeneja zikuonekabe kuti ngati chipani sikuti ndinogwirizana kwenikweni. Taonapo ndithu kuyankhula kudzera misonkhano yosiyana-siyana zimene anthu akuona kali kuti mwina ngati chipani pali ming'alu imene ndiofunika mwina mutayikonza. Mukuti bwanji ngati chipani? Ming'alu yamaona ndi anthu koma chipani cha UTM ndife anthu ogwirizana. Komanso ndimene manacho kuti ndi idea imene kuti wina aliyense sangayiphe chifukwa ndi ka idea ka movement kamene ka driven by the determination ya anthu komanso will ya anthu kuti tiyende motani. Mutha kuona kuti mmene chikukhalira chipani kuti ngakhale usana ndi usiku palibe wina angachite tampa. Anthu atamaona kuti anthu asakugwirizana koma kugwirizana ulipo timagwirizana at a neck level, at a central committee level, komanso kuchokeraso pansi pa grassroots. Ndife anthu ogwirizana kwambiri. Mwati anthu atha kumaona ngati? Anthu amaona ngati sikugwirizana koma ife tikugwirizana. Mukugwirizana wanu bwino? Kwambiri. Kwambiri ndife. Munachititsa msonkhano ku Mzuzu. Mega Memorial Rally yokumbukira Dr. Saulos Chilima. Kunali atsogoleri ena kumene kuja komanso ena kunalibeko achipani cha UTM. Mungafotokozere zotani Malawi kuti zinachitika bwanji zimene zichi? Atsogoleri a UTM kapena sanali punalibe kuti ngatali ya UTM chifukwa ili mutakhala atsogoleri a UTM koma mwina simukapezeka kumeneko. Muchipani cha UTM tili ndi ma structures osiyana-siyana. Akuluakulu mwina aswena ongofuna ongovala nsalu ife ndokongola kwambiri. Ya UTM kwambiri ndokongola kwambiri. Isalu ya UTM ndokongola kwambiri. Palibe sabena ndi salu yokongola ngati ya UTM. Ndipo imeneja tinganenso kuti mwina mphamvu za Mzimu Woyera zikumayenda musalu imeneja. Ndi ena ananizochita zawo. Komanso mwina ena ngati sanapezeke kunalinso kufuna kwawo. Mu democracy tumusayiwale pacha. Adakuwuzani kuti sitipezeka nawo kamba kuti khala ndi ena manena ena samanena. Koma we don't have any audacity of asking kuti kodi muli kuti. Provided anthu ena amene afuna kubwera kusonkhano afika kusonkhano.
koma ngati banja ena sakupezeka ena akupezekapo simukuona kuti nizodandaulitsa ngati chipani chotili cha mphamvu timaona ndife kuti cha mphamvu anthu kuti muthu amaona kuti mwina banja kuti anthu sakugwirizana koma ina akamagwirizana ndi inu muthu amaona sungati ife sitigwirizana chifukwa kuti sanapezeke pa msonkhano kapena kuti sanapezeke pa msonkhano koma ife tokhatokati kugwirizana. Pa 12 July 2024 ngati chipani mudalengeza kuti mwatuluka mu mgwirizano wa tonse chifukwa chani? Tinalengeza kuti tatuka msonkhano wa mgwirizano wa tonse zimaziyana zakambaso mugwirizano mucha ine aka president asana mwalira kumana kwa area 10 anachita articulate kwambiri zamene tonse inalire komanso tonse sokuti ife kutulome pa 12 that's January no July 12 July tinane kuti tatuka mugwirizano tinangokwanirisa koma anthu anadati tulusa kale wani mene anthu anakambirana timakambirana ife kuchokera kwa area 16 area 6 sorry kumene kumakhala president amene alipo ano sanafike ku State House kunapangidwa line up ya ma cabinet ministers mmene amaichita release cabinet ministers simene nakambidwa kwa area 6 kusonza kuti mgwirizano pamene wamba kutani wamba kusokonekera komanso kuyambira kusokonekera kwa mgwirizano adachita articulate za mgwirizano wa president athu wa area 10 asekretary general anapita ku asekretary general MCP anapita ku office kwawo ukana kuti za mgwirizano sakuzizwa palibe mgwirizano ndiso wano ngati anthu akhala kulengezesa komanso sati pamenepo kunali msonkhano kumene makapereka chani kumene MP amene mwina achita MP aku Lilongwe pamene akanena kuti mukhala wamuyaya panali anthu amene amanena kuti ife tilipo ngati MCP mpaka na 2025 2030 komanso ankana paja kuti boma ali ambiri makonda kuti boma ali nda MCP sila alliance ndipo alliance pajano kuti ko signatory ya alliance nda president amene alipo aziko lino lamala mwina atha kukambaso kuchita shed more like chifukwa president athu anakambapo zokhoza zimenezi anakuwuzani ngati mtsogoleri wa chipani tidagwirizana zakuti ino osati sosogari sogolo wa chipani kupatira kuti timakambirana nkumatiuza china chilichonse ifenso ndikuonaso zokambirana nazo inunso tinakuyitanani ku msonkhano umene a president anayankhulapo ku area 10 munalipo inu munalipo a Times munalipo a media ambirimbiri analongosolaso umene zinakhalira ndi timangoona ngati kuti komanso mutha kuonanso kuti clip imene timene kuti akuonesaniso imene manendedwa ku stadium pa 14 May a president athu ali pati alipompo amene kuti mukuona ngati kuti ife tituluka mboma muno sitingatuluke mboma muno sana nenepa kuti ife sititulukanso ku alliance ayi kapena somwena kuchita expand kuna kuti ife sitituluka mboma muno ndikachoka ine abwera nzangayi timene lamulo la alliance inalili ndikachoka ine abwera nzangali apa ayi mutasokona kuti nditha kuonesani apo zambirimbiri zimene zimachitika ku misonkhano kumene president wa UTM amanenedwa pompo live kulimba mtima kumene kuja ndimene tikuyamikira kuti mzimu wake kumene kulire Dr. Sausi Mawose mutendere chifana tiphunziza kukhala anthu kulimba mtima kuti sitimadandaula ife anthu a UTM thupi lathu limagwira ntchito ngati mtima umatha kunyowa kuotchedwa thupi dzuwa Oktoba kunyowa ngati July mvula kapenda November kuvumbidwa koma mtima makhala uli du nchilimaso ankakonda kukhala du anthu akunena mtundu wonse ndinoona ngati kuti alliance inatuluka kalekale alliance inatuluka kalekale ayeyo jemwina president akankhalira ngati vice president alliance anaitulusa iwa jakalekale chifukwa kanakhala alliance yoyina alipo ndi kuti akanakha kungonena akananenanso kuna kuti ntikachoka apa abwerawe kapena mwina nthawi sinakwane tadikire mwina anenanso kuchokera 2020 uno ndi 2024 inapangidwa cabinet yoyamba mwati mnadziwa kuti ayi anthu atitulutsa mu mgwirizano koma munakakamirabe chingalawa chimenechi chifukwa choti mtsogoleri wanu anali vice president wa dziko zimene mukutanthauza in fact ifeso timangofuna una kuti tisaoneke ngati kuti ifeyo tili ndi phuma pa usogoleri tinagwirizana timadikira nthawi kuti ofikira ifikireto 2025 timve kuti anena kuti chani mmawa mukananenanso ndinu kuti mwatulukiranji kapena nthawi zinaso anthu amangokamba yokuti aone kuti ife ndi anthu olimba bwanji kapena ndife andale motani ndi timaona kuti tipange tidikire tione kuti panga bwanji komanso titaona kuti amba kuchita implement ma manifesto athu a UTM though not the way how we wanted to see kuti odi apa ngamete kufunira chwa manifesto a UTM tinakambirana za mega farms komanso nkhani ya 1 million jobs mutati muone manifesto athu komanso za cheap fertilizer kuti ife tinaina kuti tipanga motani tinali ndi madongoso ambiri okonzera zinthu zimenezi
tinakuti tione kuti mwina afuna bwereno azibwerano kusopano ku 2025 kumene sogolero wathu mene atani aime. Nthawi zina zimene zimabwezeresa mbuyo makhala ma policies amene timakhala nawo komanso politics imene timakhala nawo pa zinthu zokuti takambirana bwinobwino zimene zingathe kubweresanso chitukuko pambuyo komanso kubweresa ma ideologies kapena ma ideas a anthu abwino pasogolo ndiye makhala mavuto ngati amene. So timakakamira kuti mwakuti we wanted to maintain the integrity kuti anthu aziona kuti ife timadekha nkona kuti kumayambiriro kweni uja anthu anadekha kuyambira nthawi ija DPP kudekha mpaka nakumapirana kuti mwakuti mene kuti oya teni mwina tiyese ukuku mwina tingatukule dziko not only for politics but the development of the nation. So UTM ideologies ya UTM so na kuti wapoti kundale tungofuna mpando okha koma tione kuti kodi dziko likutukuka kapena siri kutukuka. Phungu ena komanso mwina akuluakulu achipani cha UTM anali nawo ndithu ndikupazotena akupitirizabe kupanga save muntonse administration ngati mwina nduna taona maivera kantu kuti posachedwa amene ajoina MCP kwa inuyo simunakhulire kuti ayi ena akuluakulu achipani cha UTM agwira nawo ntchito kapena akugwira nawo ntchito mulamuliro amene watonse. No. Ife zimesina kumene kunena kuti ife tatuluka chifukwa chani potena ali momwemo hayi ndithu zizo sina kutirena sinavutikane nazo kunena kuti atente khali mutonse chifukwa kuti ena ali momwemo ayi zimalingana so malingana ndi impact imene wina kubweresa ku chipani cha UTM. Ndife tinaona ngati ife anthu a UTM tikhale pansi komanso timamvetsera kwathu imene paja kuti UTM is an idea which is being driven by the people. Komanso ndi munthu amene kuti sangafika wina kuti atha kuipha chipani cha UTM. Muthaso kuona kuti mmene makhala ku alliance anzathu analibe nawo chidwe cha chipani cha UTM kuti ndi zipani zingapo zimene zapanga boma ilili mwina cholinga chawo chinaliso chiona kuti chipani icho chife ndiye sitinafune kuti chipani chife chifukwa chokuti tikakamira ku alliance tinabwera kuti tituluke tichite build chipani chathu. Ndi mwaonanso mmene anzathu ena amene sitimadziwa kuti idea imene UTM imene being an idea kuti pali anthu ambiri amene who are following this idea and that's why we're saying kuti idea is being driven by the goodwill or the people, the determination of the people themselves. Ndi amene ajawa amene akuchendesa cha idea chimene movement chimene ndi amene anaonesa sona kuti no ife tikangokhala kuti tili ku alliance ndi kuti we are killing our party and we don't want to kill our party. We want to take it far and beyond. And what we are looking forward kuti tikhale ndi chipani chichi tichite implement the will of the people kuti anthu akufuna chani. Kumeti mabwera kuchipani kusina bwerere politics per se and Chilima was not necessarily on politics per se koma anali ndi idea yochita develop dziko la Malawi beyond recognition but also supporting the people who are suffering. Mapartners ena kapena abwezi ena mgwirizano umenewo amene adachokanso mbuyomu musanaluke inu a UTM afotokoza kuti cholinga cha mgwirizano kunali kungochotsa DPP. Inu magwirizana nazo zimenezi? Not necessarily kuchosa DPP. Koma china chiona kuti tione tifatika ngona kuti tifati ngochosa DPP ndi kuti ife tufuchita focus kwambiri pa politics. UTM sichita focus kwambiri pa politics. Yochita focus kwambiri pa development. Is bottom up approach kodi anthu akufuna tapangire chani. So anthu ambiri chimene amapanga politics anthu sangadye and sitija politics sitija ndale koma tifuna kuti anthu akhale ndi zinthu zozidalira kapena akhala anthu ozidalira pa iwoka. Mwachisanzo chimene timabwera ife ngati a UTM nitakuonesana apo ku 1980, 1981, 1982 Malawi inali pa number 5 yabwera mpaka na pa number 7. That is now the among the 100 poorest countries. Maiko South Sisa 1991 unapeza kuti China na number 2. 1980 1981 China was number 2, Malawi was number 3, Malawi was number 4, Malawi was number 5. Kumapeza kuti China mwelo yatipitirira ife uchoka pa number 2 uchoka pa number 3 pamene China na number 3 ife tinali number 4. This is 1981. Pamene ife tinali number 4, China number 3. Igosa ukisisa. Can you hear that? Dziko losa ukisisa China tinali ulisimu line mods a China. If you come number 4, you are number 3. China natamanga mpaka na ukatruka 2013 if it is number 5. But also before 2013 tikabweranso kuti 1993 1994 imene during Bakiri Muluzi tinafika pa number 5
chifukwa cha ndinafika pa number 7 chifukwa cha ndinafika pa number 7 ndikuti Bakiri Muluzi sana chite focus kwambiri ku politics the first years of his leadership ndikuti Bakiri Muluzi sana chite focus pa politics anafuna kuti titukule dziko la Malawi na number 5 number 7 or services amene tinafika pa number 7 is during Bakiri Muluzi one amagwisa ntchito ma professionals kuti agwire nawo ntchito komanso anasana aonese za kusankhana kwa mitundu kuti ino chimwene baja 1 kwa kumulanje ineso ndo kumulanje Bakiri Muluzi being a president from Machinga anatenga vice president from Nchisi komanso anali ndi second vice president from the north nthawi imene chapeza ona kunapezeka ona kuti kunali reserve bank kunali ka central hospital koma before 1994 1993 anthu ankaenda kuchoka kumpoto kumabwera kuti kuno kuzalandira mankhwala eno ofera musewu ndo ofera musewu ndikuti anachita focus kuti abwerese zitukuko kuti anthu akhale anthu otani ozidalira pa yokha kunalinso moja high court anthu ankaendera milandu ndikuti mwina ine nkangothera kwa mafumu koma ankaendera milandu kubwera kulilongwe kuno zonse zinazipanga nthawi imene ijayo chifukwa chona kuti program yawo inali yogawana ndi anthu komanso muona kuti nkhani ya zitukuko zinachita bwino ali pa nsonkhano lero remember I'm speaking now as a former cabinet during the Bakiri Muluzi regime ndikuti ndakhala zisozi kuti ndikuzidziwa ali pa nsonkhano wina anachita kuyitanisa late cha Professor Chikaunda ali kunja ku Canada kuti abwera achite run economy ya dziko la chani la Malawi not politics. So UTM we are not even on politics tufuna ifeyo titukule mtundu wa Malawi akhala anthu ozidalira pa yokha komanso kuchoka pamene paja tabwera mpaka na 1994 1995 kubwera titi pa number 7 pamene pamavuta kuti tibwerereso sopano ku number 5 or number 4 itabwera nkhani ya chani ya politics pabwera Bingwa Mutharika. I'm also speaking as a former minister ya Malemu Bingwa Mutharika. Bingwa Mutharika anafuna sokuti atukule dziko la Malawi chifukwa chona kuti even he'd need inakhala kuti nthawi ino he couldn't even need alliance which we are talking about anakakha munthu ozidalira pakuti ineyo amanena so majaona kuti ntchito za manja yanga zindichitire chani zindichitire umboni anayitanisanso ma economist ambiri amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi tinali ndi achina Peter Ligoya tinali ndi achina Steve Mawina tinali ndi achina Nebat Nyirenda achina McDonald Mwale amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi and anali pa 6 komanso growth rate time age anali pa 6% the whole world Malawi muno unakuti anachita focus kwambiri pa nkhani ya chani ya chitukuko kumanka kovuta kucha chifukwa cha ndani cha ndale so manazizalowa mu nkhani za ndale chuma cha inambaso kusika ukabwereraso kuchoka pa 6 kubwera pa 7 kubweraso pa 5 pa 4 zonse zili apopo kuti tukumakwera kusika tili ndi Bingu ndinali pa 6 ndali number 6 tili ndi Bakiri Muluzi ndali number 7 tili ndi Bingu number 6 chifukwa chakuti anthu amene amachiona chuma chija mpaka na growth rate inatani inakwera komanso tinali ndi amachita focus kwambiri ku nkhani ya agriculture imene maonesa kuti chakudya chilipo ndipo chuma chimathaso kumayenda bwino unali one village one product time manage kumene komanso pamene tinafika pa 7 nthawi ya Bakiri Muluzi mukumbuka so majinali ni masafu and the monies were circulating in the country. Tell me I don't know whether how much are you having now that you have money in your pocket. The money is not circulating, the economy has gone down. Chimene timafuna ifeyo ndoena kuti mwina tichoke pa 5 pamene panasiyidwa apo pa 6 panama fata pa Bingu tinabwereraso pa 5 pamene papo tinabwerera pa 5 mpaka na tinali pa 5 up to 2013. You can go to 2013, you're going to check on 2013 tinabwerera pa 5. You get it? Kunabwerera pa 5 kena kuchifanya politics pamene pana pamachitika nthawi imene pamasiyana pakati pa Bingu komanso pakati pa former president Joyce Banda zonse zimabwera chifukwa cha ndale pa 5 omwepo 2013 is when now China who was number 2 1982 China was number 3 1982 81 88 81 82 inali number 3 number 4 2013 inatruka kutulukira kutulukira. Can I show them how China was the cities of Guangzhou, the cities of where we are going now buying things in China, that city it was in 20
in 1982 it was more or less like Malawi how we are. Nthawi imeneyo. The minute you say 2024 minute ilili. Where you on the minute? This is in 1990. Go up, go up, go up, go up, go up. This is 2024. So developed. But now 1980 is more or less like how we are now. If you go around, even you can fly around in the cities. It was now the 1990 of China. Now this 2024 of China is where our people now are flocking there, buying there. Yes, we have the market liberalization. We need to have policies as well. Kunoko tindima sunflower, tindinteza, tindija, titomapanga mafuta achita Mulawi, achina Kazinga, you know. Kuma tumeti magamba za industrialization. Ma to speak omwewa, my organization ambiri tatokoze kwambiri. My organization tatokoze kwambiri. To speak uyu. Made in what? Udima so good for kwambiri I say. Made in what? China. You mean to say we cannot do this in Malawi? If you're going to be in government UTM, we have to do this. And this is industrialization. Why you are there? No, I just want to expand because people might be saying, mangufuna kuti achose DPP pamene no sisi mafuna kuchose DPP ife timaganiza una kuti tisintha anthu akhala anthu ozidalira pa iwoka ndalama zichite security ngati mene kunali ma program amasafu amene ndalama zimakafikira kwa DC nkumapangira ma bridge and the monies were even pa DC pa jamali office ochedwa justification office imene kila chisa cha mabwera pa ndalama nkumazungulia pamene paja nkumagwira ntchito yake mbadera moja ndikumapezanso munthu ogwira ntchito wakumuzikonko jopanga bridge wakumuzikonko okonza nsewu wakumuzikonko amanga maskulu ndikuti amaja ndalama makhala nawo ndipo ndalama zamazigwirisa ntchito komanso tikakamba nkhani yona kuti ya agriculture bunda tikugwirisa ntchito bwanji tini madamu tini mazi running water in the rivers we have the lake we have the Chile river we have the Ruo river tikugwirisa ntchito bwanji mwachidolo lemekezeka ubale wanu mutonse ngati UTM simudapindule kale konse mafuna tingotsekera pamene popo ngani imene kukhuzana ndi ubale wanu ndi chipani cha MCP komanso chipani china mulamuliro wa tonse umenewo simudapindule kale konse ngati UTM sinkona tatuluka kaya chifukwa zimene timafuna kuti apangira anthu sizikuchitika zimene timafuna ifa UTM tapangira anthu sizikuchitika ubale wonse kuti ubale wetu sumakhala wa munthu mmodzi akati ubale ndi kuti pali anthu awiri ndipo ubale wonse unalipo ngakhale nakamana kuti zipani zina za Salamu palibe chipani mecha Salamu mwemo ndikuti chipani alliance palibe koma kuti ife timangofuna peace kuti anthu tapangire zinthu zabwino and that's why sinafunesa kuti ndene kuti pano pameza khale amteni tipiteso tikavote no we don't have that time tungona ife we should fix our own chipani chathu chipite pasogolo tilowe mboma what are the issues amene tifuna tichite focus when we are in government kodi anthu tayang'anira bwanji chimbali so ngakhale ya justice kuti chilungamo timana kuti chani ma issues okhuza malamulo kuti tagwisa ntchito bwanji ibwa butani ngakhale imene tinena paja kuti manena za amene anali director of ACB Martha ena taona kuti amajathana nawo koma you never know you might rise beyond zinthu ngazimaje kuti kama munthu akamayikidwa mulandu tizikhala kuti tazisatira bwino kuti nkhani izioneka anthu anaonunga ndalama zambiri zimene kana konzedwa misewu ya Mulowe Nkhata Road imene kana konzedwa even kana konzedwa university ya kunzimba imene kana konzedwa even Nyika Road zonsezo zimene kana chita even fix ma animals kuzala nyama kumene anthu angopita mangoja wamba imene kana konza nyama zina zimene kana ika kudwambazi zambiri zimene kana konza dziko la Malawi kuno kuti agriculture tikonze bwanji zimene kana panga kuti anyamata azimayi akhalo zidalira pa iwoka komanso what we wanted to see to say we should reduce mwina pamene spana pita nafika ndi 1 digit chifukwa kuti anachepesa ngongoli ife tikuchusa ngongoli kwambiri panopa chimene akuna ku accountant general kuli ngongoli 110 billion imene kulephera kuti itani iperekedwe kwa anthu amene ayina kulandira ndalama komanso malimi asamiti kana kuti tikupanga kwa niko zamalala kapena udi micho zimeje ndalama zimene sizikufika lero munthu amene unena panoona kuti anapuma 2022 ndamene akulandira 2024 chifukwa kuti kulibe ndalama ndiponso sine pali news imene yatuluka pano ya pa 24 July mwatu usaso news ino paja na news adozole kamlibe news koma nation at the times and kuti boba in 3 weeks is it in 3 weeks or 3 months they're going to borrow 580 is it billion or million
ndikuti panopa ngati tini ngongoli panopa Malawi tini ngongoli ya 10.6 trillion ngati dziko 10.6, that is external as well as domestic. Ndiyo tikabwerezaso ndikuonjezerapo 580 ndiyo tikukhala ndalama zingati. Ndikuti external tini ndalama zokuti tizibweze komanso domestic iyi yakungongolaso domestic tikuonjezeraso mabeja. Ndikuti ngati kamangongola ku mabanki tikamangongola kwa kandani tikuze ndikuti ma contractors ena amene anayena kulandira ndalama kuyoka kwa accountant general sakulandira mwina ngopereka kwa anthu amene akwadziwa iwo ena alandidwa ni nyumba zomwe misewu yangu sio msewu wina wasiyaso sakukonzedwa ndo kwa nkanthu ma contractors amene who are supposed to work for the Malawians sakupezeka. But also for us where we wanted to say we are losing out because even our people mukumbuka nthawi yabakiri mulozi we had swap anabwera anthu matoto choka kunja kuthandizira Malawi kuti zinthu chite bwino. Ifeyo kuno anthu athu atawa tili ndi ambiri amene akugwira ntchito ku World Bank, IMF, the Malawians. We are calling upon all the economists in Malawi, the engineers, the media, please come, the nurses, please come, the teachers, the women, youth, and men, please come, professionals, be educated or not educated, to come and support us. Kuti tiite develop ziko la Malawi. Ndiye kupita chitsogolo ngati UTM ansana kuchita ma convention mwamvapo. Mwina ngati UTM mupita liti convention komanso longosolo lende motani chifukwa timamva pakati pakuti mukusakasaka thandizo. Amene akupita ku convention sakuzana. Zibani zinazo. Anena. Ifeso tizakuzana. Ifeso timapita ku convention tizakuzana. Kuti tupita convention. Simunakonzeka pakati pano. No. Nanga nzothamangisa zampikisana. Ife sitimapikisana ni munthu. Ife sitipanga zampikisana kuti zipikisana. Watakuwuzani kuti akupita convention, ena khala nawo pa 17 kandi pa 16, ena khala nawo pa 8 pano. Ife sitikuzani tukhala nawo siku lakuti akuti. Kukonzeka ife takonzeka kale. Ndinakhawo sinakonzeke, we couldn't be preparing for the convention, but we are very ready for it. So ife takonzeka kupita convention ndipo tizakuwuzani. Ife musadandaule ngati mafuna sompando wena convention bwerani chipani cha UTM kwa mwatsekula chitseko kuti aliyense atha kubwera. Aliyense atha kubwera aku convention anzathu amene amapereka mavota azaona kuti kodi awatithandiza kapena wasatithandiza kapena achipesa chipani kapena achigulisa chipani kapena achitenga chipani kupita kusogolo. Ndi nkhani yake ndimene so don't worry convention zakhala koma ifeyo tiuze mtundu wa Malawi kuti ngati nzimayi nzanu komanso ngati kholo ngati wandale komanso amene tikufuna kuti tisinthe dziko la Malawi tikumemezani nonse anyamata azimayi azibambo kuti bwerani pasogolo musatire chipani cha UTM chimene chili mapira zangapo chimene tifuna ife tikonze kuti tikamakamba nkhani ya economy anthu aziyankhulana tikamakamba nkhani ya justice ICB attorney general komanso judiciary minister of justice also they've got to be talking akamakambirana anthu amene champeza kuti chuma chizichepa chopita kunja chopita kuchonongeka chopanda ntchito tizikhala chogwira ntchito chimene tikufuna kuti chigwire ntchito ndipo malamulo azigwira ntchito komanso rule of law izigwiranso ntchito tikhati kuchepesanso ngakhale mphamvu kuti ife tatawataluwa mboma zetimanena president wathu kuchepesa mphamvu za president kuti kukhala ma chancellor ukula anthu ambiri amene angakhale ma chancellor. We can even ask you to say, can you be a chancellor of UNIMA? Can you be a chancellor of MUBAS? Can you be a chancellor of Bunda? Komanso kuchepesa maulendo ena amene achita bwino ngati UTM msogolera ayi muzasankha anthu ena kuti no UTM is a cross cutting chipani ndipo tifuna so leadership yake ikhale so cross cutting across Malawi osana kuti poti uyu ndi wakunzimba no anthu ambiri kapena ma president anapita kuyamba anali ndi zochita bwino zambiri chifukwa kuti amayang'anira dziko lonse kumene mafoka iwo nchifukwa chogwisa ntchito ndale anthu amageza kuti ndale sangadye koma tiye tigwire ntchito mogwirizana nchifukwa chake ifeyo titakuyamikiranso kuti Malawi muno bakiri muzo anachita bwino kapa number 7 chota anatenga Malewezi anachita ntchito yabwino kwambiri mayalavi amene akumwaliro anthuwa anabweretsa anali Malewezi anthu kumamwa ulere koma ena ayiwala koma ife timakumbukirabe kumene kuliye kunzima kwawose mumtendere chifukwa Malawi ambiri akuti kugwira ntchito zawo zapakhomo pawo chifukwa cha ntchito imene anapanga akanakhala kuti former president bakiri muzakana kuti ndino kumachinga ndikumatenga anthu amachinga mangochi ndikuti anthu sitikanafika pa number 7 ife chimene tifuna UTM tikabwera tizichokapo mpaka tikamafika kuti tamaliza 5 years ndikuti ngakhale ku GDP titachoka umwine tichama 30 tiku number 30 kuti mpaka natituluke tizipanga tokha zinthu tili ndi cotton tili ndi mteza tili ndi nyemba zonsezo tili nawo ku Malawi kuno
tita kuzikonza zimenezo nona kuti amalawi akhala uzidali apaoka nkhuku zimene tikunena ife livestock tichita impawa bwanji manure amene aja tisisa bwanji mtengo wa fertilizer tingapange bwanji fertilizer kudzera ku manure amene akuchoka ku nkhuku ma drops a nkhuku ngakhalenso ma drops a nyama zina komanso tigwira ntchito ndi ma station workers amene angatithandizire kumbali ya agriculture ithandizira bwanji industrialization. We need to have a number of engineers from Mubas, a number of them who are just rotting. We are not utilizing them. We want to utilize them, and we are calling them to come forward and join UTM, and we are looking forward to have them bring the knowledge. Even those who are abroad who are working with the Mkezalambas is akupanga consultants ni maiko akonja kumalawi kuno tungonsia Dr. Mkezalamba tungonsia usamgirisa ntchito mzeru ngati zimene jetufuna nthu UTM tagwiritse ntchito. We have an engineer here who is here. We want to utilize the youthful engineers who are here to work for the party. Tsopano chaka chinocho chikuta musanachite convention kapena ichitika chaka chino inu mpando mwe mukufuna mukhala ndithu chifukwa mukhangati munopuma chipani cha UTM convention kwa magari yeah amalawi afuna be atakutsala chifukwa tukangana kuli 50+1 komanso chaka chinocho chathakale kuti pangasana teso chifukwa tikudziona kuti chikangoti tapanga convention tili munyengoti ya makampeni. If you don't know, tili munyengo ya campaign, so we cannot go into mwayamba kale campaign. Okay, let me tell you, campaign start immediately after elections. Ndimanga nankhani ya 50+1 kuti mukachita convention maganizo ngati UTM mupita noka ku 2025 kapena imeneso zaoneka pomwepo ndi mmene ifeyo tatengera ife ma ideologies athu a UTM how manifestos koma mutakuunikiratu pakali pano mene zinthu zikuyendera titakuunikiratu panoona kuti tiona kuti amene tingakhale nawo interest yabwino ndi chipani cha UTM osangoti zimene tinapanga ife zilongoti ate ndingokhala mwakuti yayi we didn't know that we are going to bring the economy to 28%, inflation to 20%. We didn't know that we are going to tell people to pay money, pensioners of 2022 instead of paying them right now. Because at that time, lero ndrama imene yaigirisa ntchito. Koma ngati akulandira 2022 ndi kuti ndrama ikhayo panda ntchito. Pano paso we never know kuti mwina kwacha agwaso kale. Tili unena za 28% mwina yapitira pamenepo. Chifukwa tumakamba kuti akumakamba anzathu amene amaona IMF kuti tikamafika nkhale 20 December ikhali pa 33. You know what? Koma nkhani ya chakudya ndi kuti dula kwambiri ukafika inflation ifika pa 37 ku nkhani ya chakudya. Ndi zinthu ngati zimene zozo imene tifuna ife UTM kuchita fix ngati zimene zokuti chakudya chokhacho tikhale kuna kuti we are producing and consuming and even sell out. We need to follow the right policies zimene zingathandizire mtundu wa Malawi kuti anthu akhale na kuti tili ku Malawi kuno ndipo tikumva kukoma. So maganizo alliance maganizo alliance tiona kuti kodi ndizipani zimene tugwizana zokuti titukule dziko lino ndiziti pakati pano sanaoneke pawiri atatu kuti ukhangati tikumvana nawo zochita ngakhale tsoni mukamayenda simalepherabe kumuminyalira wina maso simalephera ndi mwina ena kumati minyalira maso ifeyo koma ife tunena kuti ationebe kuti tingapange bwanji ndi sitili ready kuti tigwira ntchito ndi ndani koma ife tizaona tokhaona kuti kodi amene tingagwirizane nawo interest yathu kuti tigwirizana limodzi kapenayi pajaso mudzafuna muzakhale pachongolero nthawi imeneyo kapena mudzakhalenso mwina wokwezedwa zizaonekaso pomwe situfunaso kunena kuti panopa tizenera kuti tizikhalaso ngati wapakali tizinenedwaso mwano muzayimbeberu nthawi imeneyo mmene titapangire ife ndi manifesto athu pachatu Mpingo Mtali anena kuti malemu Mpingo Mtali mdzimwe konse mutendere anena kuti ntchito za manja anga zindichitire chani ulemu ndipo anachita deliver ndipo pamene timala pajaona kuti growth rate inabwera pa 6% ndipo anawinaso ndi 65 chifukwa chona kuti even anthu aku Central Region anamvoteranso chifukwa cha ntchito zimene amapanga ndi ifeyo sitinena kuti tiyenda tokha ayi sitiunenaso kuti sitiyenda ndiye nawo ayi but you've been following us UTM we've been and all those questions you've asked us it means you are following UTM is driven by a number of the majority and there's no party in Malawi which can even hit what the UTM has hitted. We have silent and active voters in Malawi. We have them. And the people are machita upanga oka. You can even say nena matinena pachazama candlelight. Imene janthu machita oka. They mobilize themselves and do that. And those are the UTM people who are coming forward. Akana khaso kuti anthu chipani cha UTM sakana chiopa. Sakata zinena kuti siku la UTM mukalembese kwakuti kumeti kuona kuti UTM ngali kwambiri mukangolembesa anthu 100 oka ukangopereka machine okufa kale mumapereka ma generator opanda mafuta you know sikati ziteroyi ndi mmene mana paja kuti UTM kana kuti mwana ngati so zikafika pona kuti anthu sakulandira ma idea awo ndi kuti bwinonso tingobwera ku 2019 kuti wina lesa amene ali Malawi agwire ntchito akavote kuti vote yake ichite count imene anenera electoral commission kuti vote ya munthu wina lese ichite count to a meaningful democracy ndi imene tifuna ife koma UTM let me tell you kuna kuti
ena onse amene tingagwire nawo ntchito, you know them, tikazakhala kuti tayandikana pofuna kuti tigwirizane nawo, komanso tizaonesesanso kuti okhawo amene tikugwirizana nawo ma ideologies athu ndofanana, zolinga zathu nzofanana kutukula miyoyo ya Malawi, miyoyo ya anthu ku Malawi kuno. Mwalandira Dr. Kabambe, Dr. Dalitso Kabambe mchipani ali pa 23 July. Mwalandira bwa? Ngatamulandira bwino ngati munthu wina aliyense ngakhaleso inu titakutati mwabwete, koma ndikuonanso ngati tinachita tudikira kuti wina aliyense amene akusunga ndevu ndi wa UTM. Ndi ngatinso ngati takulandirani ku UTM tilandiranso chimodzimodzi imene talandiranso Dr. Kabambe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti akufanana ndi malemu Dr. Saulo Silima kuti amasunga ndevu zimene matanthauza. No. Timanena kuti kumbali ya inu achinyamata chifukwa mukubera show ya Dr. Saulo Silima ndi kuti amene anali mentor wanu. Ndi ngati mentor ndi kuti tipangeso za iye ngati chipani cha UTM ngati founder wa chipani cha UTM. Koma Dr. Kabambe tamulandira ngati munthu wina ndiponso si Dr. Kabambe katalandira anthu ambiri amene akulowa chipani cha UTM. Koma Kabambe si munthu wamba kumbali ya ndale akuchokera ku DPP inde, koma ndi munthu amene ali ndi dzina lake. Ena akutero kuti mwina kubwera kwa iwo mwalola joka ngati chipani. Joka in terms of what? Munthu wofunikira kuti mutha kumpasa mwina position yabwino, mwina ina kuti ayi mwampasa kaleso kutsogolera pakali pano. Kuti ndamene akaimira. Sina mpasa kutsogolera. Akukhala position anda kukhala position ina iliyonse. Imene ngati koma ndi member la wamba pakali pano. Ayi ndi member la watu wa UTM. Koma atafuna kukhala ni mpando uliwonse wa ku convention hata kukhala kuchita line hapo ya ministers kwa minister of finance, he can also be a good minister of finance. Mulamuliro wa UTM. Yeah, he can be a good minister of any portfolio we can, because he's an economist as well. I think he knows in terms of finances. He knows whether he's an engineer. He can also be one of those boosting industrialization in Malawi, boosting the economy in Malawi, boosting agriculture in Malawi, boosting justice in Malawi. Whether he's a lawyer, he can also do that as well. So ndi munthu amene chimodzimodzi ngati amene ali Patricia KALIATI mu chipani cha UTM. Msonkhano wa kumzuzu pakatoto ndi magwira mawu amene mudayankhula kumeneko kuti chidawakomera president kusankha Dr. Michael Usa amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM, pano ndi mtsogoleri wa chipanichi, kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Koma mukakumana nawo iwowa ku convention mwati apange balance ka afuna atumikire boma kapena atumikire chipani cha UTM. Ndimangofuna mwati masula mukati mukakumana ku convention matanthauza chani pa tsiku limene lija. Ndikupita Eugene interview imene mufuna mukambirane ndine ngati Patricia KALIATI kapena mwene mufuna mukambirane ndine ngati Dr. Michael Usa. Ngati mnene makamaka mlembi wamkulu wa chipani cha UTM. So mudayankhulaso ngati secretary general. Very good. Nanenkhula ngati secretary general. Ndimene timene paja kuti wina aliyense tikakumana ku convention. Iso mukafuna tikakumana convention. Koma kuti tikambe zambiri zokuti munena zakuti za Dr. Michael Usa ndi apapo palibe kuti atha kuziteteza okha. Mukafuna zimene zotakhala nawo interview ndiwo. Chifukwa lero muli ndine Patricia KALIATI. Koma ndi mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM pakali pa. Mukuvomereza zimene zingati. Yes. Ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Yes, the constitution is now what our constitution section, not section 16, it says is now performing the duties of the president. Mchipani cha UTM. Chipani cha UTM. Mwaduluka ngati UTM muntonse alliance. Koma iwo ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM akupanga serve ngati vice president. Ndikafunsa niwo kuti ino mukuti bwanji, koma kuti mundifunse ine kuti iwo akupanga zakuti ife UTM tatuluka mu alliance. Ndiponso tinenso kuti tinatulusidwa mukale tangokwanirisa zimene iwo amafuna kuti tituluke mu alliance, and that I don't have any approach to make. Anati tulusakale mu alliance tangokwanirisa zimene iwo amatani amafuna. Ndi mu alliance imene mutu tinalimo zipani zingapo. Zipani zina zinali mbaliyo ngati iwo kuchipani kwa meti masayinira za alliance amene anali wawo mu alliance yawo inali chipani cha PP. Amene anali wa ifeyo mu alliance ya ifeyo kupita ku alliance inali chipani cha Petra Petra Mafunde Umozi komanso Afford. Ndi Afford inatuluka au Umozi ndajana pita kuboma. Petra ngati anatulukanso. Ndi kuti ngati zipani zeni za alliance zinali ziwiri, MCP and UTM. Ndife ngati tatuluka asalaoka. Ndi kuti kulibenso alliance. Kulibenso alliance. Hata unena panopa kuti omwe kuti that I don't have any apology to make. That's how it was.
Kamuzu Institute of Youth kumeti masainira kumbali uku kunalili ndipo mboni mena achitira po sign alliance imene anala former president Dr. Joyce Banda anasainira kwa sainira mbali ya MCP kumena anasainira mbali ifeyo anala afford right honorable Enoch Jehana kwa sainira chilima nkalimboni yao kwa alliance imeti napanga ndinga ifeta tuka ifasana kuti mwa alliance mwasalaso ena sana sale mwena chifukwa ife mbali ya tamena bwera mbali ya ife ya UTM ndamene takuchulirani ndipo ena natuka kamuzichwa natuka that is Petra ena usewa natuka ife ndamene tatuka komalizira ngati asalamu enawo ndikuti sana sali ngati alliance asala kuti ajoina chipani chawo cha MCP koma kuti ine mundifunse kuti mwakuti tateni mukambirane inu ndine nkhani zimene mfuna ndikuyankheni zokhuza za UTM ndipo ndi chipani chokhacho chimene kuti anthu sanachiziwe ntchito yake achiziwa pano chikalowa mboma ndi muzitifunsa kuti mukalowa mboma mufuna mpange chani osati muzitifunsa kuti zakuti ndale zimene mukamba izi zimene zimachedwesa zimene zimapangisa Malawi kakhambe pa number 4 number 3 number 5 osachoka mu mayiko anthu osauka mayiko anthu osauka ife timafuna tichoke pa mayiko amene anthu osauka amene achokera China inasi yatu ndali kutali inabwera kuti tichite develop ndipo mapolisi zawo anali abwino kwambiri nkona panopa tufika pa tumwe pamene kuchomaka gula I don't know maybe what you put on is from there but now koto na mefirika napanga masuda America napanga kunoko njinga zaka pasa patuchira sembo kunoko njinga za moto pano tupanga ifeyo kunoko pano tupanga zambiri kuti anthu aja panobwera kumalawi kuno kumapanga zimenezo koma lero China is feeding the whole African region chifukwa chona kuti inazisiya politics aside ndeza ndale zimuzichedwesa nawo ife situchira focus za ndale amene azikhala kupanga za ndale zake zimene nkone ife UTM tatulukamo kuti tione kuti kodi tithandiza mtundu wa Malawi munjira koma ndale olemekezeka simungazisiye pambali zimene zingakupangitseni kuti mukatumikira Malawi koma kuzera kuma policies zabwino amene ife titapasa Malawi acha chifasi timaweza kuti abwera ndi ku UTM ndikuphikirani sima ndikuphikirani ngaiwa tikangongole ndalama tupaseni iyayi tiyeni muone kuti ife tikupasani izi economy tisintha bwanji what is it that we are going to be producing industrialization what is it that we are going to do agriculture what is it that we are going to do justice what is it that we are going to be doing kuti rule of law igwireso ntchito ndi malamulo aziko leno Malawi zimene zijazo zipangisa kuti chuma cha ziko la Malawi chikhale pasogolo anthu akapuma ntchito ngati lero alandire tipompa na ziko na chopanga nawo akamange nyumba agule gali moto yawo imene angafune kuti apangire komanso na kuti tapase mipando kwa anthu amene angathandize kuchita boost chuma cha ziko la Malawi kula anthu ambiri a Malawi amene tikuwasewelesa kuti kuagwirisa ntchito zimene tifuna ife tipange tisaoneseso kuti uya kuchokera kwakuti kapena kuchokera kuno koma tonse Malawi kauchokera kumpoto ni Malawi kauchokera Central Region ndi Malawi kauchokera kumwera ndi Malawi kauchokera ku Eastern Region ndi Malawi zimene tifuna ife zimene maphunziro apite pasogolo lero tukuze ndikuti even machinga district council machinga ADD ndi mazi omwe kulibe anthu atakafika meno chakafuna kuti akasambe mmanja ngati mazi kulibe funding yawo inabwera 2023 mu May akafuna akasambe mmanja kuti ndipita ku nyumba ndikasambe mmanja wakunyumba mo sakutaniso sakubwerera mapolisi ndi kuti sakutani sakuchita bwino mapolisi zisakukambirana kuti tipange bwanji zinthu ngati zimeje ziko silingatukuke amene anaye kuti agwire ntchito lero ku nyumba choti wapita ku nyumba kwangosamba mmanja choti kulibe mazi no mapolisi zona kuti pakabwera ma investors atithandize kutukula ziko la Malawi zimene tikufuna ife Malawi amene alipo pakali pano mchipani cha UTM atsogoleri kapena yena akubwera kumene olomutati muchititsa convention mwina sabata amawa alipo amene mukuona kuti ali nkuthekera kokwanilitsa masomphenya amene mukunenawo pakali kwambiri alipo kwambiri mutakutichulirako pano awiri atatu chuleni muliro ntchito chani mukaone tikakama anofuna tingodziwa just to appreciate amene mukuona kuti awa ali nkuthekera chite bwino ndi mtambalikatu ali nkuthekera amene mtambalika ndi kuthekera ndi wachinyamata nawina ngachite bwino kwambiri chabwino ngoma kumene uchekuli anthu ambiri kwa basi ndiyo tatisobwere iwe mtambalika uli ndi kuthekera kwambiri. You have the face of a presidential face, and I'm sure you've been seeing governments coming in, going out, and you cannot allow things to worsen Malawi. So there are a number of people. One of them is in Tambalika. There are a number of them. There are men and women. Young women. Machura mozi chabe atsara awiti. Kodi ndali patatu, ngatatu mwachura ndini. Muchura atatu. Nduchura ndatatu. Machura mozi chabe. Kuchura nambi kuli ambiri. Sindifuna so kuchura kuti pali wakuti chondika kuchura ni my media kuti pali wakuti mutengaso ngati ife tasaka kuti president amene. Koma you never know, convention can surprise people. Convention can surprise people. Koma chitseko nchosegula yes, you might think no. If you in the democratic
dispensation, we don't say we are going to follow the manifesto UTM, our constitution UTM ikuti bwanji. Is it going to articulate? If you are going to articulate the manifesto of UTM, fair and good. If you are going to respect the rule of law through the constitution of Malawi as well as the constitution of UTM, fair and good. If you're not going to sell UTM kuti basi atelapopo uitengera ku media, we don't have any problem. We can choose you. Koma tikangona kuti antambalika kuti kangompasa UTM basi yose ipita ku Zodiac. Ndeti zangote ambwe tengani pando wina mwina mutha ukhala publicity secretary. Ndikuopa kuti musa kuitengera UTM ku Zodiac kuyamba basi we program manager awo yo news kuchani asizikira bwino. Munali chipani chimene anthu ankati mwina chimapanga phokoso kwambiri pa social media. Pakali pano pa ground pali bwa mukana kuti munali chipani chimene nnachoka mu chipani mukana chipani chaichiti cha UTM ochi nende musanene kuti munali munene kuti muli mudakalibe ya social media no ile ndi wa UTM koma social media ili ndimene somapangisa kuti zinthu zina zizisintha and you are here you are one of the social media muli ndi pa social media yanu to Zodiac ndi you cannot even run away from it ndimatanthauza kuti kupanga phokoso pa social media ndimene ndale za background zimakhalira mwina ndi zinthu zili zosiyana. If we are balancing up, if we are balancing up, ground we are on the ground. We are on the ground, and zimene zimabwera pa social media ndi zimene zili pa ground. If you don't know, people they cannot just bring it on the social media where the ground is nothing. So zimene zili pa ground zimene zimabwera pa social media. Simoro mapesi pakali. No. Koma mapesi omwe atenga simpanga manyo watu. Mapesi omwe atenga mupanga manyo. Mapesi omwe atenga mupanga zogonera za nkhuku. Mapesi omwe atenga mupanga zogonera za ng'ombe. Mapesi ogena kwakakumana ni ndowe za ng'ombe ni ndowe za nkhuku apanga manyowa fertilizer kaoseka tengo tianga na dongo somwe kapangisa fertilizer kuti tizipanga konkono. Bingu anayisesa mane mbingu nzima zonse mutende ukandi factory ya fertilizer koma zinakanika. We never know UTM might do that. If maybe ufuna kuti tikakauli ma investors ambiri amene ali mu nkhuku tagawana nawo amene aje kuti ma investors ena kandi real investors za nkhuku zina tagawira nyamata ngati muzoeta nkhuku lese muli ni nkhuku zanu mukusunga nkhuku 500 ndi kuti 500 nkhuku zimene mukusunga inu pofika December mukhani manyowa ndi fukani fertilizer wanu NPK wanu mukhanawo noka ndi atakha kuti Malawi kuno ndi 1 million youth 1 million women, 1 million men who are in poultry production. How many of those are going to dare buying fertilizer? They're going to have it. So mukamana kuti moto wa mapesi ndimene sopano anthu akupikira sima to pakali pa. Koma kumata ali umazirala msanga. No, sumazirala kuyasa mena kuyasira mutu moto. Koma ukangwasa ndi kuchokapo. Koma so ukangwasa ndi cholinga kuti moto usayake uzima. Koma ukangwasa ndi ukhala uli pomwepo moto sozima. Nsima so ipya chifa uzisengezera. Koma so anthu amene amakhala kuti amene amadza kuphika mo amaphikira so mapesiwo mowa mapya nkumaka mwa anthu mowa ukupya kwambiri okomaso kwambiri ndi palibe china chimene chinkabwerepo kuti mapesiwo paliso zambiri zimene zapangisa kuti mapesi akhalepo mapesi akulu kuti akhalepo ndi kuti munasiyambo ndowe imenemo mapesi akulu mukhalepo ndi kuti panabwera anthu anapalira mapesiwo kuti akule bwino mapesi akulu kuti akhalepo mulunguso chinamkomera anabweretsa mvula komanso panali anthu anzeru zawo anabweretsa irrigation imene amathira zimene zichite bwino so zimene zimakhaza mapesizo ndi kuti pali wina amene akuchita kuti mapesiwo akhalepo without munthu wina ochita zabwino pasipo mapesi sangakhalepo so ifeyo amene amabweretsa pa media social media imabweretsa zinthu zimene zili pa ground ndi UTM after all UTM tu yambiri the useful leaders zolemba pa paper ajo chili nakubweretsa kuti mafunso anu mwaike apa zolemba pa paper zinatatu zimene ambira social UTM augirisa zimene zanyuwanizi tifuna so zanyuwa zimene tizipanga ku Malawi kuno mena kupangira nzatu ku China ifa ku China kupanga zimene ife ku Malawi kuno tipapepa labi kukuru mabope ni tumajira kugula kumauka odesa mashopo mu ochokera ku China we want those things to be doing we should be doing Malawi manifesto ndi amene angapange zimene zozo ndi anyamata ngati inu amene mwachoka ku polytechnic amene mwachoka that's Mubas amene mwachoka ku Unima amene mwachoka ku Nzuzu University amene mwachoka ku Bunda. We want those ideas bring forward. That's why we're calling each and every person. We want even those Malawians who are abroad to come to Malawi. We want to utilize their knowledge. Sitinga position Malawi apira zikagwira chiro kunja ku World Bank IMF Malawi is deteriorating they are failing to come here. Please come. The violet chatsika please come. Dr. Kwima Ntala, please come forward. Rogers Chawani, please come forward. We have Kuyanjana, please come forward. Bring if we are going to utilize. And it's only UTM who are calling about for professionals. If we don't feel inferiority, we are not going to feel inferiority.
will bring people to come and support the nation. This is their country. Let's join hands and develop them. I've come out as your fellow woman, as your fellow mother, as your sister, to come as your mother, to come forward. So I'm calling each and every person. I'm calling you as well. Please come forward. Chabwino tupita kumalechereche kwa programu atu koma mwina musakauche blanket. Munali phungwa ku nyumba ya malamulo zaka zingapo kufikira mwina 2019. Zaka zisanu zikupita patsopano ngati Secretary General wa chipani cha UTM. Mwina kupita chitsogolo namvapo pena pake kuti mukayimbira ngatiso MP. Nthawi munali ku DPP apa ku UTM sindikudziwa mwina mongo atsimikizira Malawi ndizoona komanso zoti ku convention mukhalebe ngati SG kapena mufuna mukamileso ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM. Zikaoneka konko ukoso ukoko mwaka imaenda pa kuti politics start immediately after elections. Then talipira umene kuja anthu amabwera ana mwina anaona kuti mwina sanachite bwino kuti asankha anthu amene sakuathandiza anthu amene sali pa ground amabwera abe kuti timatha kuathandiza ma program ngati panopa kunali a NRB timagulira mafuta kuti akalembese kuti ufulu waoneke ma generator anali kumeneko anali kuti kuapukusa chisulo china chemakagwera kaya kuti chomweka mafuta akamene mapangira gari moto kuti mukumawathandiza abe ngati nzika yakudera ndichitako mera mtima kuti atha kutero atha kuti Patricia aime nawo ndikaima nawo I might also look into it to say what is it that I'm supposed to do beyond that as well. Ku convention zikaonekaso konko kakhala Secretary General olokakhala publicity secretary olokakhala chimene angafune anthu teta ukakhala that's democracy as well. Ena kutero kuti akaliati tu amachita bwino ali ku chipani china mbuyo mwina tisabise DPP simaphonya kwabwera chisankho anthu akutolani mosavuta nditi UTM mukaona Malawi kumeneko kumudakhala mukayimira ngati MP akukwikani ngati phungwa ku nyumba ya Malawi. I think chimene chimapangika nchona kuti mutakuona ndinaphunzirira ndili Minister of Gender ambira mabwera kumapempha ma school fees mwina kumapemphera ma school fees ochokera mabungwe osadziwana kuti munthu akutera akubudera kwatha kuthandizira kulipira school fees anthu akudera koma nthawi zina anthu amafuna kusapozisa anthu kuti akhale osazindikira mpaka nakalekale kuti they can brainwash them kuti azinamwa kuti mwakuti. I think mwina zipani zina zimakhalapo just to brainwash people mana kuti izi tipangeza kuti kulephera kwa ine kuderako sunalikuona kuti kunalikuona kuti anthu sanandifune but I didn't want even to take them. Muna ifori muna asintha thabo kapena. Not that. And let me tell you that I won but I didn't want to take people to court. I wanted those people to challenge to see themselves that they made a mistake. In I as one and in UTM there are a number of people who won during 1999 but they didn't want to take 2019 but they didn't want to take people to task. In this I didn't want to go to court. I started processing it but over the mezukululika the electoral commission might also be my witness. Some of the people amene matuza kuti zinali mwakuti so mwina so anzathu amene ama monitors athu amene magwira ntchito kumene komwina sana gwira ntchito yabwino komanso anali ninjira kuti amachita manipulate pajatu amanena kuti mulingo amene mamulinga nawe nzako nawe malingidwa nawo omwewo panali mwina ena amene amanena kuti nchose Patricia for fear of unknown osadziwikanso kuti mwina sikulena zapezekanso ali ndi mavuto ngati amenewo nde ife ndingofuna kuti anthu akhulupirire okha kuti kodi ife tikafuna kugwira ntchito timagwira ntchito bwanji. Ife tikapasidwa nkhali kuweta mbuzi timakadyesa ndithu mbuzizo zimakhutanso kwambiri kuti atipasanso nkhali kuweta nkhuku tizi 3 weeks zachizungu zizituluka kupita pansika chifukwa tizizidyesa mazipasanso mazi pafupi cholinga kuti mwina tikhale ndi manyowa ochuluka kuti tizadzale mbewu zina zimene zikubwera. Chabwino mateo kuti tikumaliza koma osana kuti anene kuti Patricia amachita bwino ali uku no ndakupasa ndi zisanzo limeti machoka ku DPP kuja tinachoka ncholinga ona kuti kuyambirira kwa Professor Arthur Peter Mutharika zinthu zimachita bwino kena kuzinalo ndale kuyambirira kwa former president Dr. Bakiri Muluzi ndakupasa ndisanzo ntchito yabwino imene anayigwira koma kwina ku meti kufika ku meti mafika ku timati third term zinafika kumaonongeka Bingwa Mutharika so kuyambirira anachita bwinonso zimwe wose mutendere ndujana afika ndi growth rate la 6%. Panopanso zikuonongeka chifukwa cha politics
tikagwirisa ntchito ndale chitukuko simapita pasogolo ndipo mtundu wa Malawi sitimautumikira anthu akamativotera samativotera for politics kuti angadye politics iyi koma kutivotera kuti tizere kundaleko koma chimene akamafuna iwo amafuna development kuti tapasa bwanji kumbali ya agriculture tapasa chani kumbali ya chuma kuchizenda bwanji koma malamulo azipanga bwanji ndipo akomedwa bwanji kumbali ya malamulo opanda kukomera wina aliyense kuti wina walakwa osapeza kuti kulakwa koma chifukwa kuti mwina we have a friendly face with you wina jamasilo koma makatengedwa wina koma zola zimakazo mwezo zimene zimathandiza mtundu wa Malawi zimene zikutibwezesa pambuyo kuti tikafike pomwe paja pa GDP cha tikafike pa number 5 mpaka napano we are on number 5 kuyambira 1981 82 83 84 93 94 95 96 97 98 99 tinali pa number 7 kuchoka pasi paja tikubwerabe mpaka na pa number 6 mpaka zikuvutabe pano tafikaso kuchoka pa number 6 tinasika 2013 2012 2013 ukafika pa number 5 tafikabe mapa tili panobe mpaka pa number 5 ndekana kuti kapezekaso kuti kafika tili pa number 3 number 2 kusaukisisa kwa kuti ndiwe yani kuti tipite kuma typical remote areas mukapezekaso kuti nsabwe zilipo mpaka napano Nchabwino. Zimezo nimene sitikufuna ife tikufuna anthu akhale anthu ona kuti kodi ndifuna chani ngakhale kusonkhano kuti itha kumagwirisana nsonkhano kumaona paja kuti president alikuwa kuti koma simene tikufuna ife kuti ndalama chuma chiyende bwino ngakhale kuchepesa maulendo bingu anachita bwino Peter aso anachita bwino chifukwa chona kuti maulendo analotani ochepa sana onjeze maulendo iluka kunja kama mwina anzatu faja naphunzira koko mwina anatopa nawo kupita kunjako ndiye maulendo aja timaononga ndalama zambiri external trips ngakhale internal trips zimaononga ndalama inu mudzachepetsa zimenezo chimweni tizikaenda kupinda upanda kuti mudzachepetsa ntochi tizali maliti kamakhadi kupita kunja tizali maliti ntochi nanga nteza tizapanga liti mafuta tima company one village one product jina ferrado mulamo kuti alimi azipanga penda zoa uchuluka zo kujeni uku kujani kukalonga timalima wheat kuneno timalima wheat those are the people whom we are supposed to empower them kuti bread watu bete zipanga wheat wata kalimo mono koma tudikira wheat ochokera kulasha tiza kula umene kodula koma Malawi kunangate utani angati kulima chabwino mwina kumale somba zeni tukulepera chabwino lero tukuli somba kulibe ati anabwera kuti atipangire somba ku nyanjawo kena kanapita ku Mozambique zizikupezeka somba chambwa lumene kuja kupezeka somba 2 minutes tukulepera 2 minutes olemekezeka mawano maliza takambirana zambiri komabe mongoumba mkota kuti Malawi akutitsatira pano pa Zodiac 2 minutes mawano maliza ineyo ndathokoze kwambiri amayi abambo anyamata ndikuthokozeni nonse kwambiri ndikuyamikireni ife sitimadziona kuti tini ma silent voters a UTM ma active voters a UTM komanso mukusatira UTM tiyamikire kwambiri kuti mwatisatira ma ideologies athu idea imene tikuyendera nawo limodzi and mobilization imene tikuyendera nawo limodzi ndipo tikutsimikizire na Malawi kuti ife UTM kungolowa mboma tini ma pillars okafolo ma policies athu azakhala bwino tizaona nkhani ya economy tizaona nkhani ya agriculture tizaona nkhani ya industrialization tizaona nkhani ya justice tizatha kusiyanisa nthawi yopanga chitukuko ni nthawi yopanga ndale izakhala yosiyana osati mezu chitikira pano kuti tikusiyane na Malawi mmene muli ovutikika komanso tizaonesesa kuti ma department osoboma ngati aku accountant general azigwira ntchito ndi kupereka ntchito yogwira kwa ma contractors onena Malawi muno komanso kuwapasa ndalama zawo osati mmene ma contractors ambiri mmene alandidwa katundu wachifanango ngola ndalama kuti apange azituko zimene apasidwa kuti apange milato ka nyumba kuti apange mapetroli apeza kuti ndalama zimene sakuzirani ndiye kufuna ndikusimikizira na Malawi kuti ife UTM timakukondani kwambiri ndipo ino achinyamata amayi abambo timakukondani kwambiri ndipo ife zolinga zathu ndi approach yathu imene ife tili nawo ndi bottom up approach kuona kuti zofuna zanu ndi chani tipange zimene osati zofuna anthu pamwamba kuti tizipita pansi ndipo tikusimikizirani kuti chikhulupiriro chani chonse chikhale kwa UTM Dr. Sausi anatiphunzitsa kukhala anthu olimbikira anatiphunzitsa kukhala anthu opirira anatiphunzitsa kukhala anthu ochita focus kwambiri kuzofuna za anthu and we proceed mobilizing new people but also bring in the huge crowd as Dr. Sausi used to do and we continue doing that because he was our father, our mentor and our leader. May his soul rest in peace. Ndathokoza kwambiri. Bless you. Zikomo. Tawinya dilani. Haponso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero Zodiac Exclusive lero timacheza ndi Mai Patricia KALIATI yemwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM. Ndi Franklin Mtambalika. Zikomo kwambiri. Since the last day of last season, we are ready to do it all again.
Great to have you with us on your World of Champions.